Ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogenda gete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kige kogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na Ense Fridah Kerubo twirule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabona ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gotekeragaiga ase ense ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV Ense yobonchoreria. Biyamano sana omwanchi muri betaseni kia Ndizi TV nendengo kwaliga ni bene asomorobili wense yobonchereria astokomanya nare yagendete gokorekana ase sector yobonchereria anemono kurase county ya Kisii nabo igasense itu ya Kenya engima boigo nigo tokwemanya kurwa chinse chiri cheisiko nare yali yago chiakorekana anemono kelto kurusi bintu ako chinse cheisiko gocha ase ense itu ya Kenya buna chire chitarikisano na ibere Mutenyi no yoga tatu mwakwega wechiri bubere emerongo ebere na isatu mwancho murigeria andonsi asoto bwatete nigo kubolia onye kubwate gosigo taite gutumanya asoko bwati umorobeli koru na boigo otumanye naki amagori agendete gokorekana ase chichiro nimete kwabere kugutara ase chichiro na boiga ase jiduka elinde kwenyorera egento kiriotagete kono mwancho muri na bokumanya mbindo kibiri kwarire bigwonchereria ase chiduka ndumete bintu bingi byabere bigwonchereria namonekero kurigeria nonyane rigoririe skali rigoririe mafuta rigoririe sabuni nabo igo nonyane tissue ebine bintu ngati yeri bintu biri byabere bigwonchereria amagori akondo mwanchi muri ritaria na Fridah Kerubo ngo kwaliga ni bene elinde tosange asobwamu nyora sinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook na bago tonyora wetra Ndizi TV News Digital na bago asensembiri ya YouTube na bago tonyora wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bago tonyora wetra www.ndizitv.or.ke bago na bago tuma ujumbe ya genke wetra sinambiri kwa basi screen yago manye ngayo kubwatia omorobeli koru akondo mwanchi muri na mangetoro chagenda tekokolekana ase sector yobonchereria namona ase sector yobosombi nebinte binge byabere bigwonchereria kurende ninchi gukumanya na kibono iga ase egati chi petrol station gose vitaseni bya mabuta ase muchio Nairobi vitaseni mbiroro bya rokanire bitabwatia mafuta kurende ninchi gukumanya asobwagale ningi kyagerire vitaseni bitabwatie amabuta nabwo ninchi gukumanya na kibono $1 etaisaini shiringi ya Kenya nigegendete koba week ande inyore enseme yo nigo yaberike gu affect nonyane bintu biri bikora chinse cheisiko agotekera sense ya Kenya nabo ninchi gukumanya asobo imebono na kibintu biri bikoba important ko ruchinse cheisiko anamono ekero bintu bibekira sense ya Kenya naki abagoli bako bagwakanira ligoli lya banyora konye bago pimero in kgs kolende nigo mu waziri bobonjere Moses Kuria abereka kora libene nga bago chikuigora ebintu baekemo baada yekemo nalio omonia gose ulio ubigolete okolete oda kuro chinse chiri cheisiko anyare ko bakagwakanere asekemo igo ainare agendete gukorekana ase sector yoboncheria kurende ninchi gukomanya amange kondo mwanchi murigereria chinse monchirororo
chigendete gutwara omuchando bomurakera akorinda se county ya Kisii intwarira matukabwa ngoiga embura yabakegutu abaremia bange bagendete kwiroberia asengencho iyo gosimeka lakini entongerera reke mukiaberige kubaira ni maiga ninyote bene nga maraibense na betega ko ene kinga na chigusira abarimi asoko ene kinga gukora umuchando wenchara samatuko abosio na chiko ene kinga oberega kubasira senchira yabene nchira yabene ari kubasira neriye soko ene kinga chinsemo acha Kenya ngonyora chire obuyo akolinde bune mbra yatu ite twabere na inde tokorera abarimi bakorera asengencho yaki obuoyo nigo boreri igoro kurende subsidy yabegetwo ase serikali ngai yachete wanto chikwemanya na ara mange gatogo sanga nabonchereri bobuoyo barwa sensemo yabona kibakorera obuoyo sayonya gwatalita ase chiro kabagukugorera umuturiro nigo korukurwa chishiringi 420 to 450 inaragenda tagokoreka nasinga ase secteri iyo bolimi akurende nonya balimi bagenderete kurira ntwaroche kampuni nerore kwerukanga Twiga ni kampuni yali go supply chindagira ase chinsemo kware go so gwakora order yawo yakoretera endagira iliotagete bakasi omenyete kurende Twiga ndwairoche omuraibense kako yesira nene mona sogo supply about their cheap commodities chirichire ligo liriense kolende egetambukire kinga ona ndike mukirigwa nene mono kurase serikali aseko yesira na kwene kinga ngasokire endagira eisaine kondo mwanchumuliria aina mange ningo yatebye asenchira ya bene Mema sana sipali mogendete kubwatia umurubiri wense yoboncherira alitukuli igoro nelitukuli alengeli echiro ya daraja 2 na betengo sanga naboncheriria kurwa sechirili ya daraja 2 abakoni bintu asensemo yobuoyo asensemo ya omena asensemo y'ebintu biri byechiduka bakaba bagukwanira kulende naboigo asensemeli ya cereals timeti manje muri akonye bituma nire ngokobora wana nigo nanya tamaguri abereka woncholeria sensemo ya cereals no entali cereals chioka asensemo yebiasi konyora byagure ligori akonde bona sayi bigete omotoliro shiringi 200 aina ragenda takokoreka nase echireli ya daraja 2 konde ndo sangana barwa sobwagare elinde batoyere na kyoboncherele bwabera sensemo yabo na kibaroche serikali nebwate emerobeli yo gwoncherele uchumi ya Kenya sensemo yende nonya naboncherele ba cereals mbabete bakwerera nga ogwoncherele kwelire kwabere go affective intebinge anene mono akero koligerelia nga embura terabake goto asinsemo nabeteka gusanga ningi kiagereire embure tali goto igo gwoncherera kwelire akabaga kubolia na kiabantu babwenete kolinda ogwoncherera kwelire aina mange ndochiko imulikira gochia sobo ime elinde ngomanye yatira na somo chio Nairobi China Square na kumanyitinga ewikeli China Square yabeteke Gusii kwa ekero sector yobonchereri gosobotenenelia sector yobonchereri obabeta bokorwe no muwaziri wobonchereri Moses Kuria akabaga kurugo chika China Square mall ebeke Gusii kwa ntoroche litkoyigoro magega yo gutware ebikaro nabonchereri bonchera kwa chinsemo chichia nyamakima yekomba mbabete bakumerana no mukonyi bumurai wense bakaba bakarua amagani yabo bakaba bagutwara chingwa na cyuko igwana kolende litukole igoro nigo muwaziri woboncherera Moses Kuria betega kurwa standoff eduke yiwe kamenya gochaka emirimo yabo kegima igoro litukole igoro mbabete bakuigura eduka ya China Square iyo gukora uboncherera boseboni abo ibintu ya chagete emirimo abakora emirimo mbabete bagwikirana agari antwaro kinanye ki customer cyaberi kigweso kibene nabo igo gwikirana ase edukeri ndeko enyorera ebintu abatanga my choice nayo bwate gosaye customer nayo bwate choice yawo nga yobonete kugura ebintu byago akorwa akorindo mwanchi muri ati angomanye ase sector yobonchereria astogo chakera kampuni ya Twiga kartwaro cyo mwako yiga ogochaka omutinyo January ntobete toko atokoligereria serikali ya Kenya kwanza akiero bireti bena soko ene kinga amatukabo sio
Kenya teligo chigotwara omochando obwencherekero kuri chinsemo chicheturukana Laikipia Kilifi nsemo chiche ukampani abantu anene monde bare so affected igoro yenchara kubwatikana no murakero berigo kwenekwa asinsemeje eno nyaba bwatani ababere bagwestoke na kurwa obokonyi bwindagira kurinde amatukali ngabarache barwe obokonyi obwo bwindagira nya serikali ya Kenya kwanza tego chikwero bile bwikire no nabo igokweneki nga erenyene ngwetenenerere ase ogosoki endagira tobere gokoigwa nga na serikali nero bereti asugo chikoleta endagira kuro chinsemo chiri cheisiko anene mono ebituma ndo bete tokororo murobili OGMO oyo bete gokoro birengererio anga endagira ya GMO ne bwate kansa ne chikoleta madhara manene ase mebere y'Abakenya akolende naki serikali ngetambuke kinaende bonega yimukiri asoko ne kinanya na matukabosio inyora kero bago solve a crisis ya kyomorakera gosomo chando bomorakero yuregega tali bonega bakurigereria tali gose tali immediate effect bakoleta niko bakurigereria amatukali yabosio ningi kerachi gokorekana igo serikali ekanyara kobage kora libene ngibabwena to koimukie gokore gitangani no gutumika private sectors bando nyene lebwate chikampuni nyene kampuni entangani ne ya Twiga ntwa roche bagosiolio morobeli bone boko sire kampuni ya Twiga soko ene kingango supply bale achindagira goche chinsemo kolende mwanchu muligera kubatika no marakero yo bere goko ene kiwasinse ya Kenya Twiga eronga yigo chikonyole ndagira bekego supply yekerere wono endagira yaberege kwira na go chance abale mibono iga bagendete kolera mbrate ya sense ya Kenya ngakibago konyeka chinse chiri cheisiko endagira nerororo kurende nero kubwaterana namatukalinga turachikuye endagira kurwa chinse chiri cheisiko serikali kabake ko tebanga nko mukire getambukero kubwaterana private sectors linda ko ene kinga nko igora bare mega irrigation schemes asoko ene kinga ngo chaka bare obulimi kegima igo na food production era chikoba enyinge asense ya Kenya igo kare minutinga ekere endagire kurusi weisaine nonyo mulimi ekera bwate no necheka ikomi rusi ebitume binge atakuri bitume bibionsi goika abega akone twabirito koigunga abalimi mbaroro bagachete ebituma baganyete biko mutule 300 bamanya gasoke ndo chiko komanyanga nakia abalimi abo babere bakuboliwa basoke ebituma elinde ligo lindi chiko ba affect mono mbaroro baragache ebituma onyo byasalikere nyomba sebaboletigo basoke ebituma bene bioniwe aseligo liriga lirororo ekiagera kere serikali uchikolete ebituma ko chinse chiri chesiko ligo lingo chirede koira nanse igo kampuni ya Twiga bona igani igo yachire ase galana kulalo scheme soko ene kinga ngo chakabale na barabo bolemi bangere gosimeke binto asinge nchoko ikabone gamna to kwa naiga ani go babwate chie kachimisano asibatete kora chakera baratema ngakikero bako bekenda gira sinse mecho na kieko baira igo Twiga inyora ni private farm eye imukire getambukero bono igakobwetera ne serikali asense meri ya galana kularu yaberege ko ndago ikirororo ndako ene kinga bangere gosimeka ndagira yabo kolende anonya Twiga kegenderete gosimeka irrigation scheme ya kularu galana anige bwatego ika chieka emerongo ebere chiribu emerongo ebere 20,000 acres yunere plan yerororo asense meri ya galana kularu asoko ene kinga kampuni ya Twiga ngosimekere endagira kolende serikali nigo already yabete yakorosia irrigation scheme yo asechieka chiribu 10 asoko ene kinga Twiga nero ensemo yabo mbachi ibunyora irrigation scheme yinige ebekire all the facilities all the requirements chichiganire ase ogochakera obulimi igo already Twiga yairide chieka chimisano barasimike ndagira barole ngaki project yabo ekogendera kolende nonye bachakire project yeyo chinse nchirororo chabira attracted na galana kularu irrigation scheme abara chikobwaterana asoko ene kinga na barabungo simika balendagira abatani yabukurwa asensemo ya US na boigo Qatar abara chikurwa amayegelio na boigo ene kinga
onsi kiranire ndagira ngo saki were nyinge kabisa. Inyura sense moyo murubiri o hasla fund 300 million chabeta chikoruegwa elinde chikwegwa guchase kampuni ya Twiga abara chigosira obunchurire bwabo babogendereria nchere kiyibale go chikobosira chi suppliers bali bagocha boya endagira kurwa sensemo ya Twiga na baro ba supply go chinsemo igo 300 million yumurubiri wa hasla fund no chibikira sensemeri ya Twiga asoko yenekinga na barobo nkwenyole abaliri bagali gukora obuncheria bwabo igo enenchere yamo eserikali ebwenerete kwimukie getambukirwe sero birite bene asoko yenekinga ogosokia endagira isaine amatukabo sio nechigokorekana ase encherendonge asensemo ya Twiga ni yemanyikanite mono anene mono ase county eri ya Taita Taveta anonya na boy county ya Kisii ntwara yarara matuko makeigo kurinde terabwata muriro buyiga neche egendere gukora no bokoreri bwabo karogori yereka omwaziri Moses Kuria negabetenere gakobwatere na gusiga gusira umurubiriyo ekegera maitenga obonchurire na eresensemo yaye mbochikoi yose sector y'obonchurire na ero nichikoimuka ekero kurigereria nga project yeyo yarabete kiguchaka ase serikali eri ya Uhuru Kenyatta akurinde obutukano mbaroro bwabete boko nekigwa asogo taigwana na gotabete gati ya National Irrigation Authority na boigo Israel contractor na bumaite babwate contract yiyo ko nekinga emerobilia sensemeri ye irrigation scheme eyo yaberege koigikirana ase no nya nabo billion yemo teraba yegwaka no gochase chi contractors nabo igo chi million chi mibere asensemeri ya Israel no chitigalite ase National Irrigation Authority bagodai billion yemo na sensemo ya Israel contractors bagodai chi million chi mibere kurende ayona chigo sonsorwa elinde toene kinga onsi aikiranire aina ragende takokolekana si kampuni eri ya Twiga ekero eserikali eroberete boikiranu asoko ene kinga kwenyolera bale endagira isene go sabalimi ngosoki bale endagira eisaine byemono sana umonchu muligeria chinga kyogenda takobwatia umurubiri wense yo boncherera naboko manyanga yo kobwatia umurubiri gakurwa ninge kagenda takokolekana ase sector yo boncherera nare yabere kagwonchoreria chinabere ngo kumanya nare ya onchoreire anaboge serikali getambukiro imimogetia soko ene kinga amatukabo sio ndagira ngo chire ko soka isene metekere ndagira isene no boncherera nabarobongo kolekana burasinchire ndonge bono to chikonyora boncherera bago chiko kwemurunga ninga ibintu byako ngire ndagira teyo kera nale gusanga no moncheri omena yandetinga ase chigwiki ibere obere gakoni actually omena sana lakini kulinda abana babere bakuri omena ekobwatikana ni mbura bunetanya kwa bakego tuchingini chikabora no ne skuma actually kwali gutari chiro skuma yale ngororo buna kambura kanyiretega mbone skuma yangire kuire na chinsaga no nyane mboga na ruchigoro ne rasi chiro akulende abana bagaika bagateba nga ndoli koli omena konyora ya salike ireguni lakini ndokigosanga nera totebi amange twenda se sector ya mafuta na yengencho sana sekingo kote ibotambe nga mafuta na yengencho ngotarole korwa senseme yemo uchia senseme yende no gende chiro ngotumekole gali gose motorbike biri byose bigotumeka mafuta ngo bitumekole kare minute nga kero ligorira mafuta ligokina kero kwenda seduka kogore gento ngote ibale yonyene sukari yarenge kilo 160 bagote biye ikire 200 kwa bole na seki sukari yakina tenga amafuta ni gakine kwa kumina kina ki ana mafuta ni ene sukari na kibigo swanana ekyagera mafuta na rakurusie binte bikorwa senseme yemo guchia senseme inde iroke bintonye nchino monchere kurwa se county ya Kisii na ndengo kore order ya ne binto kurwa ase county ya Nairobi ningi ke kigane irinde nyale ko bagingo ikerigwe binte ebyo sector ya mafuta oiketumeke chigali goikachitumeke ebinte bimbanya ko babikorokora ase county ya Nairobi goikase county ya Kisii twende goika ase omochi o Nairobi fuel crisis mafuta aberere gakorokana nga ase chi egatiye chi kampuni gose chi petrol station
osebita seni biribia mafuta biabiri bikororokana ng'ambi bwatia mafuta ase omuchio Nairobi kogwatikana na dollar shortage kero edore taiyo isaine nagotetie wikeriete ng'a edora sai yakeire Central Bank of Kenya nigo bagendete goteanga edora teiyo ekero kurigeria ng'a bali bakuoya mafuta ekero batarete major oil marketing companies ime omuchio Nairobi babete bakoeneki ng'asa gose bagoseria no enyechi abali barundi abali ba boda boda bakaba bakabatebi sai cash flow nebwate challenge asengenchi yake dollar shortage aina arakendete gokorekana ase omuchio Nairobi akorende kero bali gosanga nigo babete bakoeneki ng'am ekero kwali gotarira no nase egatie chikampuni chiri gosebita seni biribia mabuta bya share ebali ko kwa branding ao gotumika bali ko gotebi tumika vipawa wose diesel ekiagere petrol teyo nande asechi asense mebiri bago chiba oya ngiye kogereta iyo igo cash flow yaberege gutwara umuchando asibatetenga amafuta of course na arororo asechi depots lakini mbako nyara ko yareta asengencho there is insufficient of dollars ayini gabeteka koenekigwa na Petrol Outlets Association of Kenya monyakero gokorwa ng'a Martin Chomba enero beteka koenekesa ngencha negatinga 23.83% aho babere bakonya 1.36 million cubic meters ya fuel akorumo tienyi ojuni omwakori tete oikabona igaina ra mafuta bere gakonigwa akorinde ntuchikoranga ki serikali yendete kwirobilia soko nekinga na mafuta aligo chikoreta obokongo gabarunde boda boda bagende chigali balimo gutumika mafuta manyanga amafuta bere crisis bono iga due to cash flow challenges chigendete koenekigwa ase echiro Yake gumo mwanchumulie ni gantete turasoa ase chiro ya daraja 2 turaba togosanga nabo ncheriria korwa sense meli baratomanyanga binto kibiri bya bere biguoncheriria ase echiro ya daraja 2 yakero babete bakoya eskali nabo igo mochere mochere obo batete nga oli babere bakoya kora chinsemo chiri cha Tanzania bono iga babere bakomigeka igo mwanchumulie atyo turasoa sense meli yakabere ye studio turasanga no moncherire kora ase chiro ya daraja 2 arabaga kwerera nara yagendete gokorekana Ona katopolika ya mwacha yongoni ya roma cha Tanzania wikeji komi na 200 ya 60 twacha mwacha Pakistan tukuje kusikwa chikido kaino nanyi bole lipatano togo chomo eskali era twanye bole lisita na 800 igakora kana ebintu biko gazali tukasi yakaranga ndikukomora yote yakare ntibuna narawa maoni yani Kare kwenda akwa nini factory ziti karasi obosi kara kwa nene bara ebo tozi otoyere obosi ona le banda bako ni bituma ga sisi ne bituma na bana wabiko bolibo lakini tarani ara de obosi ko ne pake ai tanjo ko se kwenda tanyaro ko ora banda taraye na bata ko gatu ko ya sa ngambi ya mona to leta ile mbura si ga bisobele leta utatika bano obuyo mara yeto mona to tabati obuyo bwa bulu tumoga kilo 50 na bude 3,500 ukujikande kukaime kubuli obuyo baba teje kuye chiri busane mona 500 iko buyo mbubuye Njoko kanikuwa na sasa serikali anaenda ndio na kimora mitali ni kwanza kuna ntuwa iga Gusii abali abange batakamya ta komu ato yire ni obuyo kuna liete yire linga obuyo buto yire yo wazi kana Kisii ni otita se obuyo buto kwa ya obuyo mbuyo akari kwanja tu yire ni obuyo takamera ndio Mbimono sana mwanchumuliria oinero moncheria korwa ase echiro ya daraja 2 yogendeta koerera na kyobo ncheria ase nsemo yabo bwabere akondo mwanchumulia tatoraswa ase nsemo yebango sekyombekelige teneta sogo sangereria yebango KRA na kinakero kekebekire emerobeli asoko ene kimna na barobungo ikirani bale target yabo ibabete bakobekire metekere sector ni bwate target yabo bwenete go ikirani ase
kera omwaka kero kuri elianga kiare nigo babete bakubikirwa target yo mwaka o 2023 2024 bagwikirania linde serikali nerebege kwerobelia bene asoko ene kingango karabale emiremo ainyore evangeli gosangirirwa kara ase county nigo ekoirwa sensemeria national treasury bamenya ko gwa 15% gocha se county bamenya ko ene kingana barabongo tumeka bale asoko kora amagendero nene monekero kuri yele bwagati bwe kinyagitali amaliogo ine bange gotume kwa soko eneki obokoleri obya ase chi county kolende taxman ndo anyaruma iteza kayo asengenche gusangirira bango asoko eneki ngakero yomo kero mo Kenya ngwa kanali bango kolende ase chi container chiri cyabere chikoletwa kuro chinse chesiko agwikigwa ase chi poch inyora ebintu mbiroro bikorwa akuro chinse chesiko annemono buna mitumba ingati ebintu biri bikorusiko kuro chinse chiri chesiko abono nigo abaguri babere bagwakana pa kilogram ebango asomozigo likwa bakogokora order obwata gukupimwa chikejire ngore ngora tole chigali chichi container chigweta ase ewing machine cyabanyara ko bachigopimwa kwa igwanga chikiro irengo bwate chikonyora chikiro irenga ego pa kilogram akwanyara ko bako akanera kolende kyombe giya KRA ekikeganeta ko ebeke 200 so gusangere bango naboigo kwene kingango ikirani bale target yabo abono nigo baraliri benenga nigo barachikobwaterana asengencho kwa nekinga umuzigo olikwaleta kerege ndo kelikwaleta aye mokwenda mwabwatela nababisa bali mwasonsoreke mo baada ya kingine mwaba mugwakanire bango igobono mbali go chiko pima chikiro irenga chire ekero koligerelya nga duty nigo yabeteke ko gose asensemeri ekago tax duty yabeteke ko ba 200 per kilogram asense moye bali bakoletera Chicago bali batumika Chicago koleta umusigo obo nigo byaberige ko ba 200 ba kilogram ine price yenya yasokire bono iga ekero kurigeria asense mo chi traders gusaba oncheri bali babere bago charge go ndigo 89 shillings chabete chikobe kwa gali asoko nekingana chibako nacho asekere kiro lakini kolende sai niga moncheri yaberega kwa nekigwa soko nekinga ebintu biri bikoletwa sense ya Kenya kerege ntege gochikorusigwe kemekemo aino mo ababisa bali bekyombe kyo gusangire bango kyale baba kukerusie kemasekemo nabo igo kwa nekinga ngwa kanerole kerege ento ebango akondo mwanchi muri aya ninki geko gerachiriga sengencho $1 shortage weakening of the shilling ngo emerobiri neregendete gokoreka na asense meli akondo mwanchi muri yetirane ase orogongo rwa Gusii nakomanya bukarenga ebintu mbiroro byabere bigonchereria maguri ebintu naroro abere kagonchire tangu turasanga no moncherere ko rase chiro ya daraja 2 hatumanye ningi keri kyabere kegonchereria Sama lieta kama kawaida kwa mweli hiyo mkulinde mwamia wingi East Africa kwa daraja 2 market ngendo kero asense ya ikeiro ni gebinto bitomete no nyana abana baito ndiro chinga kitusia magende kisukuru basoma itanga kabisa biashara ya East Africa nabo biwatu munsumira itatiganiro bire bikomye asenchera ya mochi asenye tunabona ya lengeria ya Jumatatu yana kwete skari chibu sana na 800 kwa jari kwa Alhamisi kagora chibu sana na 600 kwa jari kwa Jumatatu kwa skari ya 50 kg ye kagora chibu sana na 800 ye koro kuna ndio biko mentali kwa chia seli ekyoge kogera biashara bibe bikomwa senge jokera lituko introduce ligo linya go chiase umo obwa mono ibintu bya chikishu cha mentre ligo bishu ya pekatu alengera kwa sababu mwese kwa ne customer 2020 ya chile mpaka singe 1000 iya kwa kuna kagerto yoni singe 30 ya kisia ya na kwa mono customer nchiri kwa wale ndio ndio chote yimura yirite esenge jato promise ki nango to yereria le bintu atema to yereria bintu ubwo yomba to ngene nango to yereria
chirusa na miaka asoma kukira msimu oyo kumbulawa ekaroko genda kubolia mboyi chikatari na chichiko goro oyo mukoro assist seniors igorende kuna embre yatu kumapema iga na bera narekana entosi mekana boyo nenchale ito expect kutosibya na bera abetesira sengencho boyo na ubo kogere entere endagire yame buya ngotara ikera na kuikera lero koteba barenga ebintu ndiro bakoroka balisi byabana bisaba nyaruka na biro bibyamentire ligori karaganda kakamo agotumia semi kenyu igoka kabiri sibi ya msimu lero gaikire sibi 80 iye koro kiri abana bali balense bakonyara kugora na kugama no bachikoira ndira bagaka au barachiko basale byobo mabwabo gare nalyo twatayura yiko manene aligererie Ense ya mono atige bakwana magana asoma akora mingana ase ebitendo na yeze iteraske Yake gima mwancho muligeria aina aragendeta gukorekana ase sekta y'obonchereria imechiro ya daraja 2 kolendete atraso ase mutima komokia yoto basa gusikato basa kanyagara ngwira nanda sege kege Kerubo sio ngomanye amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii Ekeruta giti company iwatu bumanyu bunge asamangana yichipigipigi chigari n'ibyuma byabo ibyura tware kwige nase bare erieta nerimuriuka rigo cha sebrengero lyubyawo ka in general abanigo bakohodia chipigipigi cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikubuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze chiabisi na buigose chinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabwa digitairi chichipigipigi nechigari chi oil cho korere service mbabwate garage yoko barira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo banene ngokonya bare abaguri babo go process logbook n'iki number plate nkorwa bare warrant y'umwaka yomo ase chipigipigi imitinye tano nomo ase engine ye tuktuk na boigo chitail cha MRF onda bwensi wadana abatambe abakonyara services cheito bigipigi chituktuk chiko teki spares abakonyara kwabakonyara seli ya raisi discounted and also zikita onichiga niko barini jumuchu Kisii ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik gusoba Kirisimi ase namba enotisano naibire ibere isato enotisano naibire ibere isato isano nemo inye ibere isano noisato kianda gose enotisano naibire kianda isano naibire isano noisato isano naibire ibere isano noisato ka in general power for better living. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kurinde kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima Bema no manju muri Ndizi TV karanda ko bwati mururi bumugano ne na Lydia Sofia ganda to toera no to koredra bagani bakirengenjo mugano toera mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kira lituko lya Jumatano wojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumurubulyo bwomuganone no kurwogusigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangalira ngotebo monenone abona achagitega Yesu nae tata umutori bubukima bwane gantike bungweke ukoigora higa yegora uigoro kunure igengoreye ibintu bire mahomo sunteme bikoreki bisoke tonya watu waseri u uchisikege ita akaroma mukorera igate nentie gari ekarate ni gari akamote bishya konigana nabango kwa naigo mama kumwerese rega naiga sio chambora Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo
Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic abo babeire asubu bwenyubo wetani myaka 20 Ense y'umunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii, na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chiekerero asubu bwenye bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babuate nigo bari n'obumanyi bonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukorie Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukorie Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyumuchie Kisii. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel asumu Chukeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyumu Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asubu bwenya bwegenire. Maya kichibesa nguru kugira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Ono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiribuga. Ikomi okeri tuko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako na bagadani okubeka emia yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guche igoro. Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bwebirenko by'igoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college ye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses, web design and computer programming, video editing and sound production, CCTV installation, keyboard and piano, AutoCAD na ArchiCAD. Nkwegelia bari boigo QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo Information Communication Technology ne chinde chinyinge. Nigo babuate chi intake omutinyo January, May na September kiro mwaka. Boigo mbabuate intake ya IC3 kire Jumatatu. Okwerikia nigoganirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza Mirongoria Gatato, nechi nsagi chinde injirebuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo nigobango toka Asamagacho Awakenya pamoja sako Suneka Dennis Hardware Building Nyakoe Angena Nyakoe Main Junction Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building Nabuko bakiresimi ase namba 992
ibere isato isane noti isano nemo noti isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe. Omo science niyende omo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timogirango ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yagote bagagunga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #ya mitandao yonse #ekebemberi nyoro morobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila rituri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono nakumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi ine nomanyete ekewikia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi boigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatiyekiya kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbia mana sana umanchi umulie na ndengo kwaligania elinde tokende gusanga ase obwamo imeyo morobele obwense iyo bonchire tokende takwemanya aliagende tokokolekana ase sekta iyo bonchire na boigo merobele yesterkali asokwane kinga onsi aikiranire akolenda sensemo chiche mitandao sensemo ya Facebook na bogotonyara gwetra Ndizi TV News Digital na boga sensemo ya YouTube na bogotonyara gwetra Ndizi TV News sensemo ya website na bogotonyara gwetra www.ndizitv.or.ke Asinsemo chichia Facebook ase Ndizi TV News Digital nindoche Beatrice Osoro agoteba ndani pamoja kutoka Kisii County mbia mwana sana Faraja Nyamwe agoteba niko tuned MC Muhia wa Kandara agoteba niko ndani
nabo igo maybe kwa mukagoteba watching Thomas Ogega goteba ndani pamoja kurua abo basi nabo igo Mainaras kurwa muchobo songa goteba no ali meyo murobiri mbya mono sana kunsinse mochirichia bototo raganga no bali me yo morobiri mbya mono sana sibali mugende takubwati umorobiri bwense yo bonchereka tokolire nda sense mende kwerobere we serikali asokone kinga matukabo sio amafuta ngo cyari goisana sense ya Kenya bona nigo chibengi sano cha loko chirachiko bwatrana soko enekinga amafuta ngole twali kulo chinse chiri chesiko singinche credit chi credit ekyo kirachikoira go selde nirira chikoira chi billion 614.89 billion chibengi nchiroro chabere chiko chorubene ekichira chikolikerwa lirube asogosoa asugwanchirana ya amafuta kora chinse chiri chesi kwa singinche credit bubara chikobwaterana na United Arab Emirates segeka kemetienye kianda kulende kulengano botukini go bwa orokiringa ebengi ya KCBE ebengi ya NCBA naboigo ebengi ya Absa Bank naboigo Absa Bank Kenya ntubwate Stanbic Bank naboigo Cooperative Bank echo ngati ye chibengi chabere chigochorwa totaleba Africa Export Import Bank eyo kweroka nga Afrexim Bank echine chibengi chabere chigochorwa asoko enekinga ngochi bali kulikerwa liruberi credit soko nekinga amafuta ngochi ali koletwa ase emitinyi kianda eribosio ko bwatikana nerideni akolende inere mirobeli serikali egendete kubika boigo babere bakoenekinga basoire agreement asoko enekinga amafuta yonigo target babwate yokoleta amafuta atorere chitani cha amafuta bagendete gose serikali iroberi tigochikoreta kurwa ase etani ya 3,870,000 goika 4,230 metric tons asense moye diesel ekino chitani serikali egendete kwerobeli asugo chikoleta naboigo asense mende 3,000 to 3,000,000 to 60,000 echina chio asense moye ndego se 3,420,000 metric tons kurwa umutinyo kane April date 1 goika December 31st echina chio chi metric tons ya diesel echikagere go chikorobelwa na serikali ase target ili abo babekire kulende asense mende asense magosa mafuta endege jet fuel nige serikali iroberto koleta 810,000 tons goika 900,000 metric tons asense meria jet fuel asege kakimitinyi kianda ene dili ya verege kobekwa bene kulenda mafuta kerosene mafuta aliyetaya antoraruraga kubekerwa mirobeli konere nigo atigire isiko kuri nonye serikali kebwate shortage currency Central Bank of Kenya negende tokobeke mirobeli asoko nekinga nkibinge tambukiro kibara chi kobwatera akorende naboigo chibengi chiroro 12 na chirachio chira chikolikerwa lirubeli credit anemono kertoro chenga First Abu Dhabi Bank bengi nero rekorukwa nga First Abu Dhabi Bank nero rekorukwa nero Abu Dhabi Commercial Bank Emirates NBD Disuje Bank antobwate Mashrek antobwate Mizuho naboigo antobwate Natixis naboigo nabagingo gotebe ya Afrexim Bank ichine chibengi 12 na cyo kira chikolikerwa na kiro kiri rubere credit asogwanchirana amafuta abega koletwa kurwa chinse kiri chesiko kundo mwanchi umulikiria inaragenda takokolekana ase gusase serikali ya Kenya iliyoko eneki sector yobonchelia nkogenderere kundo mwanchi umuliye nande litukoli gorona betengo talire chiro ya daraja 2 ntobete chiro ya daraja 2 ne chire nene sana asobonchelia bakokolekana se ingati ye chichiro chiri ime East Africa nyora abantu bakuru chinsemo chicha Uganda Rwanda wikirasi chiro ya daraja 2 yugo toka ime county ya Kisii ase ogokora oboncherire bwabo kolende toso asensemo ya omena
Anta bange hengo tumika baro omena iskogali bantu baroro bakuri omena kabisa abuna bona twararo murakero bakogotoka chingeni chikaba chikuoma anda bange mbaminyokero omena chinsu bakaba bakuri omena segike gitambe wancho murigereria ekanari gosanga no moncherire bo omena litukore igoro ni babete gakoene kinga ase chigwikibere mbabete bakoni omena asekerengo kigoro mono ekegere babete bakorigereria nga omena yabete chiguni mekaba kegosarika sana kero yabete kegosarika kero kwari gochikuyika omena eri okoigunge go test kere ndoro noko ene kinga yabelira segeka ase bekire bono yegete eskuma yaburire mugondo emboga yaburire mugondo anto bakaminyokera omena sichigwikibere bana bagaika bagonje kwate yatwarire kaitata twarire omena segeke getambe atabono tuli kundataitio omena okoyeyeka bana barigereri gabo ibo bancherire bo omena mbabete bakonyora muchando sana sobonya bwabo abono iga ali gorire omena liagure asomotoliro bono iga ore 220 to 250 ina ligorire omotoliro bo omena meneli ya 2 kg aikerete gabo akone tusange ngo no moncherire bo omena nerato tebe Naki sensemo ya yo bonchirire bwabeire na kiyo kubole kwa ego cha serikali matukama ega na kiyo bonchirire bwabeire gukira bono iga. Kwa jina naitwa Ense. Mimi ni mkazi wa Kisii. Nimezaliwa Bondo lakini biashara nimeweka hapa Kisii. Hiyo maana nimefanya biashara kwa 15 years. Sasa ambao changamoto ambayo tuko nayo saizi njaa iko. Saizi tunakuwa tunauza omena 280, tunauza 220. Kwa sababu gani? Tunauza tupate faida. Hakuna hata mwenye ananunua. Sasa unakaa na hiyo omena hapo mpaka omena inatano kala inakuwa kali. Sasa itabidi tuuza hata 220 angalau upate na shilingi ununulie watoto mboga uende kwa nyumba. Sasa kwa hivyo saizi hakuna biashara, hakuna faida, tunaumia. Unga imepanda, mahindi tena sasa iko juu. Juzi hapa ilikuwa 130, 140 kwa wiki moja. Hii wiki tena imeshoot, mahindi imekuwa 170. Sasa tumeshinda. Tunaogopa. Tutatoroka Kenya, tuende Sudan, tuende Uganda, tuende Tanzania. Kenya imekuwa mbaya mpaka tumeshinda. Tunaona tutoroke. Uko na stress, ukiuza uko na stress. Ukitembea kwa barabara uko na stress, ukilala hakuna usingizi mzuri kwa sababu Kenya imekuwa mbaya. Tumeshindwa tufanye namna gani ndio tukae sawa kwa Kenya. Biashara kwa 2 weeks ambayo imepita tulikuwa tunauza omena vizuri juu hakuna mboga. Wamekula omena mpaka watoto wamechoka nao. Kila mtu amekula omena mpaka wanatuambia tumechoka na omena. Mboga ya 150 ndio utakula watu wawili kwa nyumba. Sasa hata wamenunua hiyo omena, tuliuza kwa wiki 2 peke yake, tukauza omena vizuri. Hii wiki ya 3 imeshindikana. Watu wamekula omena mpaka watoto wanasema mama sitaki omena. Omena imeviliwa mpaka wamechoka nayo. Sasa mboga bado hakuna, jua inawaka, mboga bado haijakuwa. Sasa tumeshindwa. Yaani tuko na shida kila pahali, hakuna penye tuko sawa. Lazima tujue sasa vile tuko Kenya, serikali ni yetu. Hata kama tu kumpigia kura, mimi si kumpigia kura, tulipigia baba kura. Tulipigia Ruto kura, sikupigia hii serikali kura. Lakini naumia vile na wale pia walimpigia kura. Nilikuwa nasikia kitu bottom up. Sasa sijajua bottom up meaning yake ni gani. Sijui meaning ya bottom up. Tulisikia sijui unga itakuwa bei nzuri, sijui fuel itakuwa sawa. Sasa venye maingia ndio kila kitu sasa imeenda juu. Hatujui tufanye namna gani. Nauliza serikali tutoroke hii Kenya tuwawachie wakae peke yao. Tuende Tanzania, tuende Uganda, lakini hakuna kutoroka, hii ni Kenya yetu. Sasa naambia serikali watu angalie sisi wananchi tunaumia. Sisi wananchi tunaumia kusema ukweli. Kila kitu bei iko juu, unauza. Omena ukichukua gunia moja saa hii ni 12,000. 12,000 unauza hata kama ni 1,000. Hiyo 1,000 unakula, unauza mdogo inaisha, unakula inaisha, hauna pesa ya kuleta biashara tena. Tumeshindwa. Mimi naongea na serikali akikubali kama yeye pia ni mzazi, yeye pia ni binadamu kama sisi.
atuonea huruma. Sisi sio wanyama, sisi ni binadamu. Hawana shida, wako na salary, wanakula vizuri, watoto yao wako sawa, lakini sisi tunaumia. Sisi wanaishi. Kila fanu unapewa shilingi 500. Ni biashara gani? Mimi siusi njugu. Na sasa hii njugu gorogoro moja ni 500. Utanunua maka utanunua na nini? Utanunua yaani hata chumvi na nini? Unapewa 500 ni asla fa. Next ndio naongea. Sasa wewe ukichukua hiyo asla itakusaidia na nini? Ati asla fa. Itatusaidia na nini? Sasa hii 500 ni unga moja peke yake itatusaidia naye. Sasa sioni meaning ya hiyo hasla fund, hata sijui meaning yake ni nini. Hata fadhali akae tu na alishe na watoto wake. Tumezoea na hii njaa, tutapambana hivyo hivyo tu. Hata nataka tukufe tu, hatutakufa. Hiyo ndio mimi naiona. Yaani serikali hatupendi. Afadhali mimi niumia hapa Kisii, afadhali kama kumeumana na ita Simbaraja na kuja na tutatulia. Lakini siwezi enda kuishi hata Mombasa hata Nairobi. Afadhali sisi tutakufa na Simbarati wetu. Bia mana sana mwanchu murigereria yunero monchereria bo mena oyobere ka koerera na kyo bonchereria bo beira sense moyaye na kyo binto bia beire bigo konga kondo mwanchu murigereria ntomaitenga abune mbura yangere gotu abalimi bano bacha basimike binte binge basimike chingeni ilinde balete ase echiro akolende sense mende amaraboni nabo yiye biasi bibiri biko irekerengo sana asense itwe ya Kenya kulende aba bwatani ani go besokiri asogosira abalimi bebiasi nabo igo amarabwani anena monekero kuriyeria nga asense meri ya KFC so bonchirira bwabo ngo tumika bale anena mono ebiasi babiri bakobwatira na nebengi ya cooperative asinge nchogosira abalimi nabo igo kweneki nga asemya keberere bosiga bonchereria ngo kolekana bora asinchire ndonge asibali bakulema ebyasi nabo igo amarabwani go ineremero biligendete kubikwa ase abalemi emero kiribwe 30 babiri bagokonyeka kubwatikana n'umurubiri y'ubwatrane na KFC nabo igo ebengi ya cooperative nane bagendete kwirobili ya sokoleta babwatani bande ilinde babagosira chi project mnecho basira abalemi ilinde banyarako bagosokia endagira boigo mwanchi muriyeria asense mo ya daraja 2 na aronto betane to gusanga na boncheria igoro yeli igoririe bituma na bayigo asense mo yo mochere na betega kwereranga ebituma amatuka ya maigantu anyara bituma mbia babikuguri igori bigaikagoika omotoliro 140 nabono igana ende bono buna lisimekali ya chagete bituma bya kinire kurende teto sange ngo nabarobo toiwe sense mo yabo nakibabete bakubolia bali bagachite bituma nyomba babako bisokya asoko enekinga oboncheria kogendera bole sukari ya mengi ila nisini gazeni kama ndio sawa kila siku ni gana nisini mwa kucha sense mwenye ndani na wani vituma vituma ndio ndio yaba ni mbamu ndio mtago so kimoni ni serikali tara indipo tara litabia kuchise chase Biamano sana umwanchu murigeria obuna buboncherere bagendete kokolekana ase echiro ya daraja 2 kolendo mwanchu muritenda raso mutimo mokea keigo atuskatonyegera ngwirana ndasege Kerubo elinde ngomanye amange Ndizi TV Ubwansu Gusii.
esukuru y'okwegerya oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao by'oburundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bw'eki matatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bw'eki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'obalema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigiro y'obusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Maya kichibesa nguru kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire school chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire n'ikiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 gucye igoro omurigeria nigo ganitiko gure bintu byogotumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kirigento kiryuganitie aseriguriria kebosani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore kindagera emuskari omochere amafuta chingeni echumbi chichus ebisuguti amabere na maji yukonywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chejibauda ebibiriti tissue paper emeto ebitabu ebirugo by'iki plastic n'ekitangi cy'okubikira maji igati y'ebintu binde binge asebali bakwagacha timokumya ekiagera nigo bakonia iron rods chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ubwaka kinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yawo ku Rwandonsi Ense weta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi ametena wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo mukichiode cyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure eoderi na enana customer manya nori gete odo koririki obiru nabongo mwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngotariere binta satambe mono sauti Nyanza auna butobwati chikastoma bita abange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet Nyongeri chokchioda kocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers.
We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisii asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Kero muntu nabwato muganoye kurweiboritwe goikasa ikireboniga kurenden kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo nomukia bwogwe tomakigima Bema no manju muri Ndizi TV karanda to kubwati muri bumugano ne na Lydia Sofia karanda to toera no to koredra bageni bakirengenjo mugano toera mugano ye ototaina nkia korire na nkia to kora Ense yoko gajira kira lituko lya Jumatano wojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukwaria ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumuruburyo bwomuganone no kurwugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abona achagitega Yesu nae tata umutori bo bukima bwane gantike bungweke ukoigora iga yego uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunta mebikoreki bisoke tonya watu aseri u uchisikege ita akaroma mukorera igatene ntiegari ekarate ni gari akamote shishya konika nabango kwa naigo mama kumwerese rega naiga sio chambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Biamano sana mwancho muli betaseni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania Ense moyo mwelio chinga kitogenda gusanga imeyomoro bilyo bwense yo bonchereria chinga kitogenda kwemanya na regenda gukorekana ase sector yo bonchitwarire ebinte binge byabere bigonchereria anemo nase bintu bitogotumika kera lituko ngana Ense melia basubati bintu mbiroro byabere bigonchereria buna chipads mbabe tabagatanga no Ense melia chimeka po ebintu biri basubati gotumika
ase uwepo doa mbichi komenta amagoli iko nchengo manyekero birabe bi komenta amagoli kyagero murobi bwense yo bonchire kine kekirenga kyaye kenene kumanya ali aonchire ase sector yo bonchire ko ntotigara se chiro ya daraja 2 kyagero tukoligo nigoli yarengeli ri chiro ya daraja 2 anto betugo sanga na bonchire ya boboyo kero kuriyeria nga abantu abange nigo baganyirira tembura ekero kuriye no murai bwense ni gabete kakwene kingango sirara abalimi esokone kinga matukabo sio food production nigere nyingi na ndise ina sensi ya Kenya asogotange mechando yenchari to beto kwene kigwa tokwene kiasa matukabo yango iga akurende ime county ya Kisii na biganya mihire mbura yabetege koranyirira abalimi bakego bakaraba bakokomera abo babere bakuganyirira sege kigetambe ndoro cya serikali yakwene kinga yabirige kubike subsidy asensemo yobuyo sokwene kinga abalimiri bago chikosimeka abenyorero obuyo kurende nige bintu byoncherete kana nabetengo sanga no moncherere bobuyo nabeteka kwene kinga kerago chikuyo obuyo bonege bole chiribusana nemo ne chimikyanda chiribusana na ibirabo nabo yekera kuworo obuyo motoliro buli bwa 2 kg bonege nigo bole ochakira 420 go ika 450 tato gusanga nera mangi akatabano nabo obuyo bumborokanire Poyo boliyo murai bwensale gotanga ngukira na bole mbraba bogoika abalimi ababo etebono igana inde boyiko kugoro uboye singencho bakanyeto boyo bwe serikali ano nabo bali bayachire bachikuyo boye bagategoika batwale chieka 10 gochigora abantu abange kero kuri yasorgo ngorwa Gusii niko bategeme to bolimi igo bono batasimegete bono iga mapema amba chikunyorwa se obolimi bwabo kondo manchu muri etengo tosange no moncherili boboyo atoigwa sensemo yaye na kyakwerera na boncherere bwabere bokoba abalimi besokiri asokugora obuye linde bachikokomera kubatikana kambura kaiga kabete gakonyirira anonyana sensemeli ya homa bento arochenga abonchereri agose abalimi asensemeli yomochere embure yabeteke gutwa embura yabeteke gutwa yamagena yabeteke gusali yomochere obosana igombirero nabarobo bale nonya babiri bakuganye imbura asokone kinga kemeli yabo ngogendera kire gukina babiri bakonyora sale nene omonchu muri tetu sange no monchereri boboyo korwa sechiro ya daraja 2 uyera chikotoerana kyo bonchereri bwabira sensemo yaye anye customer chabere chigo chanya balimi babiri bagwe sokya asokone kinga ngwenyorera bali oboyo Kamano a president yeto mtekatana kukaleta obuyo bwabe iraisi boyo buntu anyakora aya aba remi ebatigete ko ngoro obuyo no boyo bwabe tongo chabo boyo bumboyi toko iketu ko bangera ini bakawatu bako ngoro obuyo kwaendanga arafu kolwa ona yeme jana ko bwabe chuma atoko chabo na chuma bila ko ndiko chabo aba amangana atakongera takuzira ikabuyo mbuyo tukende yansi bosonge obuyo bongocha ana tege tuikera obuyo mbuyo obuyo bana ile bato butole tabakene tole obuyo bakabaira makaba 18 bana ile obuyo bole makaba 15 etu asigeto obuyo bwana bana ubabega tama makaba paka 14 bana tukumekina yenkanye ristu abiarere tu gosenkanya ya engao tu ara tu tukatara ngomo gambiru tato arara akonya bana ke ebituma byachire waneita bana ngaito koira bana ngaito koira bana abana batubwate ngaito koira bituma waneita bana gomutunyo yogata okoiko yogata bituma myai abatubwata abana bane batano bali konya tutaramanya igo ya fami ngaito koira bana ya serikali atororekana agateba paka chiabasira fami asira van siringi 500 no boye bole siringi 600 bana ngaito konyora chipesi ngaru tai karanse sene kapineti yaye erigereri etorigereri ko abalemi nko abantu bane no bole mukekeme nyenge ni chiro goro boye bokine obinte pandete osekiro kare tu akaoni paka 120
Akatu akaoni mpaka 120 yule atwa on 70. CN twa on 85. Ile twa on emi osemi na 20. Akatu akaoni rigo. Wana igo boye bole 450. Naoni naanda 450 faita toi. Wana boyo at least boyo musongo. Boyo abale mibangira kogoro boyo monto ta kogoro boyo moto jo singi na agota wa ikerita kwa nda to nduma mekabe nyo eta ali week ana to kwa tali kongo songo ga ile yo boli ni usekenyingi Weke gima mwancho murigeria inere umonchereria buboyo bunabereka koendekia ngakyo boncherere bwabera sense moya yeboya actually mbuli gotoka bono igana ende buli bogotoka ali goli nigo lire igoro igeserka nigo yaboligwe uboyo buli babete bakolie iranga ngo ikera bole abalimi ababe bagosimeka ngo baikera bale bono igakondo mwancho muri tobeto gokwanira sigi kegetambe igoro yo gonchereria kwelire umarekero gendete kweneki waschinsemo Ense ya Kenya ne likobwatikana no goncherera kwelire kolinde tobirito kwenekinga ni ntu abantu nyene tobirito ko tokogera ugoncherera kwelire gokorekana anamono kero kuriyelia nga emete yabereke ko butorwa kero ko butore emete gotumika na chingo gosebuna chibao asengincho yobwagachi abantu babere bakoboli gwasige getambe buno go butoro moto yo mosimike ebere ababere mbako babako simike emete eyagerire twalire chief effect nyinge Ense ya Kenya akero kuriyelia nende egento geko changero ugoncherera kwelire tali ko butoro ko emete guoka Metenero rona boigie gosimekwa egiye kogera chindo chechetu cyaba chikoma ekegera ngori linga abantu abange mpararo bagokora irrigation kero chindo chia kamukirigo bokongo tokabule ase okonyora amachento batogosanga no waziri asensemo ya environment goseko ibiri bituetana ine akapaka koenekinga nabwatemero bile soko enekyo orogongo rwa Gusii gochara gosemia banda sikera chiwodi me county ya Kisii na kibabwenete kulindo goncherera kwelire tali ko butole meteguka goseko tasimike meteguka ibintu mbiroro konyara to gutumika na masakara yayigaye na ile ne binte bibiga bya plastic twaba toko biruta ando nsia sebitabwenerete byagalire gochangira gosobo chafu gotoka ase tomenyete igo manchu murigereria goncherera kwelire kwaberere gokorete imichande menge nabete ngosanga no moncherero yokone cereals akabaga koerera ngaki ebintu byabere bigoncherera sense moyaye nabeteka gukwanira igoro yo goncherera kwelire ningiye kogera sai endagire tai ya Ense ya Kenya ngiye kogera sai okonyora ngebituma bono iga byabere biguika aimie ya mone 53 igotia to sangenere atoigwa Ense moyaye na kia koera na ende ngia bere gakuboria abanta Ense ya Kenya gokora asoko enekinga kulinda bale ogoncherera kwelire Kenya tuliingia kati tukachoma kwa sababu ya tamaa zetu, tukachoma makaa na hiyo makaa tuliyauza. Of course yalitusaidia wakati huo, lakini wakati huu sisi tunaendelea kulia kwa sababu hii msitu imeaffect nchi kama nne East Africa, imeaffect Uganda, imeaffect Tanzania, imeaffect hata Rwanda pamoja na Kenya. Kwa hivyo kilio changu kama Mkenya na waomba ule msitu wa Mau tuwache uendelee kukua pale penye tukata tukafikia, tuwachie hapo ukue ili mvua iweze kurudi Kenya,
mvua ikirudi na hata River Nile itapata maji, hayo maji tutapata mchere kwa kupitia kwa irrigation na tutapata chakula kingine kingi. Kwa hivyo ninawaomba hata wale wengine ambao tuko reserve, ambao tunaendelea kukata miti. Tukikata mti mmoja tunapanda mwingine, ili kusudi hii miti ikikua tunaendelea kushuhudia baraka ya Mungu ambayo ni ya mvua, na fikiri ya kwamba miti hii ni Mungu aliweka natural ili iweze kusaidia sisi wananchi wa kila siku au wanadamu wa kila siku kwa kukua na kwa kuendelesha jamii. Asante. Kama wakati huu chakula kimepanda bei. Kwa mfano mchere tulikuwa tunatoa Tanzania, lakini kwa sababu ya infection ya mvua ikunyesha last year, mchere imepanda bei. Tulikuwa tunauza mchere mpaka 220, lakini sasa hivi tunauza 500 na tunaendelea kwa sababu hakuna mchere. Lakini tunamshukuru sana kiongozi wetu kwa kuruhusu mchere mwingine kupitia Mombasa ambayo inaendelea kutusaidia kwa kupunguza bei. Hiyo mchere kama Kangole tunaendelea kuuza kwa shilingi 400 kwa sababu tumeturudishia bei chini. Kwa hivyo kitu kama mahindi yamepanda bei. Mahindi yalikuwa tunayanunua kwa shilingi 80 kwa korogoro, sasa hivi tunayanunua kwa 180. Maharage tulikuwa tunanunua kwa 220, sasa hivi tunanunua maharage kama yellow beans tunayanunua kwa 500. Kwa hivyo katika hii ugumu, njugu tulikuwa tunainunua kwa 250, sasa hivi tunainunua kwa 500. Kwa hivyo kupitia kwa kukoswa kwa mvua, vitu vimepanda bei. Chenye kilikuwa chini tumeendelea kushuhudia kupanda kwa bei mara 2 mara 3. Mboga mtu alikuwa anaenda sokoni anachukua ya bei, lakini sasa hivi mwenye familia anachukua mboga ya shilingi. Kwa hivyo tuangalie hilo swala sana. Tunashukuru sana kwa sababu serikali iko na mpango wa kuleta chakula kutoka nje. Sasa mkulima ambaye ameweka chakula ya kwamba atakuja kuuza labda shilingi 200-300, ninamsihi aweze kuuza kwa hii bei yenye iko kwa soko sasa hivi, bei ya 180, asije kukutwa na ile bei yenye itakuwa imeteremka ya chakula yenye inatarajiwa kuingia kwa kwa kuongezea tena ekonomi ya Kenya tena ndio inachangia sana inaharibika. Sisi kama majirani wa Tanzania tulikuwa tunanunua vitu kwa bei rahisi wakati pesa yetu ilikuwa nzuri. Wakati tulikuwa tunabadilisha pesa change kwa 4.5, tulikuwa tunanunua kitu tunanunua kwa 2000, tunatoa tunakununua kwa 90. Lakini sasa hivi pesa yetu ni 5.7, ambao tukinunua kitu kwa 2000 shilingi 114. Hiyo pesa sasa nikinunua sikuji kupata faida, na hiyo imesababisha vitu kupanda bei, kwa sababu Wakenya wasipopandisha, wakienda kubadilisha pesa wanapata, sasa wanafanyia hasara. Kwa hivyo tena tuangalie kutengeneza economy yetu uweze kuwa stabilized, ili kila mmoja aweze kuwa na furaha ya kufanya biashara popote pale. Asante. Depend on rainfall. That's a problem because climate is rapidly changing. So we need to invest in irrigation infrastructure and massive irrigation infrastructure. We have very good practices, traditional practices that can be uplifted to help farmers improve not only productivity, improve their incomes and protect the planet. Bienvenido sana umanchi umurire tabere tugukwanira igoro yo gonchire kwirire ningitobenete ko imukie gitambukiro na bigo kwene kingankurinda tuli ebito etanaine anemona sense moyo gosimeke emete na bigo kubongie goto na bigo obotumeki webintu biri bibwenerete ase tomenyete umanchi umurire ando ambabe mbagendete gosirwa sokwene kinga ngoegendele bare ase obonchire bwabo Kenya Youth Fund negendete umurobiri yo ase abasai bali bataito guchakia obonchire bwabo nabo igokwane kinga amatukabo siongo kibale gokonyika gusenkwegendereri bali anemonesekero kurigeria nga abasai bange bagendete kuranga emirimo teyo asense ito ya Kenya igo
ase county ya Kisii na bagotalera office chabo erindo Nyarire Kenya Youth Fund eyuera chikogokonya ni mono ase ogosira oboncherere bwa mbya mono sana bali mwabere moko bwati umoroberio yega bwense yo boncherere kurutwaga chagete goikabona iga twikire omwelio atingwe bakwiraniria mbya mono gochase kiongozi Sefania Onserio abakora chinsemo chiri chiaria na bonchali mbya mono sana na boigo aboncherere kurase chire ya daraja mbili ababere bagosira umuroberi bwese yo boncherere kurutwaga chagete kolende goikira bona igamba gendeta kuyosira kubere nilimbya mono sana hende ko gotengirigeta Kisii and Ndizi TV kwenyere gwansubu mu Gusii kima litari na Fridah Kerubo oikali tukuli Juma na rotumere na somuroberi bwense yo boncherere atwimanyia amange kokoganilia obuligerelia obia